was subjected to administrative process, including the remission process that is already approved. Umengameli walokhu uJacob Zuma uchathululwe ngomthetho okhethekileko wokugedliswa kwemithetho yembotshwa ezingasiyingozi. Leya nto yakudala ukuthi imali izawutyiwa iyaphela ke ngoku. Umengameli uCyril Ramaphosa uzikhalime ngamagama abukhali izenzo zabomasipalata zokusebenzisa imali budlabha embizweni ebeyibanjelwe eTsomo eMpumalanga Kapa. Second trophy in 3 years. He's gone direct for goal, and he's scored. What a goal that is! Well, the man who just can't stop scoring. Iyathoma imidlalo ye-MTN 8 wafa wafa iphela vekele. Kwaba kuhle ukuhlanganiswa zindaba godu ku-SABC 1 ngesiNdebele. Lotshani. Umnyango wezokuhlengwa kwesimilo uqinisekise ukuthi umengameli walokhu welizweli uJacob Zuma ubuyele ekhaya eNkandla ngemva kokuthi akhutshwe ngehlelo lokugedliswa kwemithetho yembotshwa ezingasiyingozi. uJacob Zuma uziphekelele namhlanje ekuseni ejele le-Escort, kodwana wakhutshwa kungakapheli ama-awa amabili. A decision was taken that former President Zuma should come into the Escort Correctional Facility. He did arrive this morning at 6 o'clock. He was admitted into the system. Upon admission into the system, he was subjected to administrative process, including the remission process that is already approved for all other offenders that qualify to be administratively processed under the remission process. Ikhotho yezomthethosisekelo mhlaphanje irahe isibawo somnyango wezobulungiswa sokubilayela malungana nesahlulelo sekhotho yezokudluliselwa kwamacala sokuthi isiphathiswa somnyango wezobulungiswa u-Arthur Fraser sivumele ngongemthetho ukuchatshululwa kaZuma ngeparoli yokugula. uZuma kunye nezinye imbotshwa ezingaphezulu kwenkulungwane ezilithoba zenarha le zizokuhlomula ngehlelo elaphasiswa ngumengameli uCyril Ramaphosa lokuchatshululwa ingozi. Ungqongqotjhe wezobulungiswa uthi ulandelwe yonke ikambiso efaneleko yezomthetho. We have on a parallel program have a challenge of overcrowding in the facilities, which we have to attend to as a matter of urgency because of what I have said has been accelerated by the loss of bed space. As we speak now, it's an active situation at Kutama Sintumuli. So that is what we are dealing with at this current juncture. Whether the decision will withstand legal scrutiny, yes, we believe it will. Democratic Alliance kungenye yenhlangano zepolitiki ebezifuna ukuthi uZuma ayokuhlala ejele isikhatshana. I-DA ithi ukuphuma kwakaZuma kukuphula umthetho. A sly, devious manipulation of the criminal justice process to allow one man to walk out of prison and inflict then upon the South African citizens and 9,500 plus convicted criminals who are going to walk out regardless of time served. uZuma kuzwakala bona sele abuyele ekhaya eNkandla KwaZulu-Natal. Nakusenjalo iyahluka imibono yezinye izakhamuzi zeThekwini malungana nokuchatshululwa ngehlelo lezwelo kukaZuma. Abanye bakhambisana nesiqundo somnyango wezokuhlengwa kwesimilo, kanti abanye bathi ubalekele isigwebo sakhe. Mengameli walokhu uJacob Zuma bekazijamele ngokwakhe ekuseni namhlanje ejele i-Escort Correctional Center. We all do things that goes wrong. Doesn't matter about my opinion or what he did and what he didn't do. That is for the courts to decide, but I think maybe it's time to let go. Mna andiboni ingxaka le nto kaZuma Makayekwe man, senje uhlele enze kakuhle na besiphethe kakuhle na ngoba engupresident and andiboni into etheni and seyihlele mdala. I think maybe he have cooperated well when he handed himself to prison. So he served his sentence, then they released him. So like he haven't done anything. So like I think the court have done the right thing to leave him alone. Former President Jacob Zuma got off easy because of who he is. If he was in contempt of court, obviously that's in the situation where he's broken the law, and obviously there's always consequences to pay when you break the law. Just who he is. Let him enjoy his retirement. I think still the best for him is the jail, but I know they won't do anything about it anymore. Baningi abe balindele isiqundo sanamhlanje bakhumbula nesehlakalo sokubotshwa kwakaZuma nyakenye okwalandela ukuguruzela kokuzitapela ipahla KwaZulu-Natal neGauteng okwabangela ukukhinyabezeka komnotho, kwalahleka nemisebenzi, kwadlula nempilo yabongazimbi abayi-350. Umengameli uCyril Ramaphosa ubambe imbizo esifundeni seMpumalanga Kapa akhambisana nabongqongqotjhe bakhe ukuzokuphendula iinlilo zezakhamuzi zakhona. uRamaphosa uthome ngokuyokubona iplanti yamanzi yalapha ngaphambi kokulalela iinlilo zesitjhaba. Umengameli uCyril Ramaphosa uthome ikulumo yakhe ngokuthokoza abantu abaphume ngobuningi bakhambela imbizo le. uRamaphosa uyavuma ukuthi isitjhijilo esikhulu abantu abaqalene naso mraro wamanzi. Ngakho-ke afikele eplantini wayoqala ithuthuko ekhona. Water is life. We know that, and we are focusing on the issue of water throughout the country, and we now fully understand the water system in the whole country, and ama projects that have to do with water ayaqala ngoku. uRamaphosa ubakhombe ngomuno abomasipalata abangenzi umsebenzi ngefanelo, wathi batsho lokho ngikho okwenza bona izenzelwa zingakhe zingafiki ebantwini. Leya nto yakudala ukuthi imali izawutyiwa iyaphela ke ngoku. Le ndlela yakudala ukuthi imali izawunyamalala iyaphela. Xa sibona ukuthi umasipala akasebenzi ama projects kakuhle, siyayivala imali. Mengameli ukuphikisile okuvezwe babantu ukuthi bathi ANC zebantwini nje ngombana sekujidele ikhetho lenarha langomnyaka ozako. So andiyivumi lento yokuthi abanye bathi bayayithanda i-ANC kodwa yona ayibathandi. Umuntu ongakuthandi angakunika njani indlu ye-160,000 angakuthandi? I-ANC iyawuthanda umphakathi. Nasize emoyeni, umengameli bekasaphendula iinlilo zabantu beMpumalanga Kapa. Nakusenjalo imiphakathi yendawo ezisemakhaya ngaphasi kwesiyingi seKrisani iba urhulumende ukuthi arhabise ihlelo lokwethula izenzelwa zomphakathi endaweni ezi. Umengameli uthe afika wathelwa ngenyembezi ngendaba mraro yokuhlayela kwezenzelwa zomphakathi ekusililo sabantu abaningi balapha. Uba urhulumende angasincedisa ngosikwazi usifakelela amanzi asibiyelele amasimi, singakwazi ukuncedisana naye. Ngicela urhulumente asincedise ngendlela nabantwana bethu youth engasebenziyo, sicela ijobs. Kanti njengoba nakwakhe kwasahlela iinkhukhula phambilini esifundeni esi, ezinye izakhamuzi ziveza ukuthwenyeka ngobujamo bendlela zangikhabo. Imilambo yethu mikhulu pha. Siyamcela kumongameli ke kungenelelwe nakule nto eseyithethwe yendlela. Akhona abanye abantu abafuna iyonceda pha, qha kunzima uyofika ngenxa yendlela. Hlangana nokhunye abalile ngakho yindaba yokwakhwela isithabathaba sentolo. Bendicela nje nothi bawuzawuthi uba utshonelwe likhadi lakho kwi-ATM funa kuyazi uba uzawutshona icofa imvaba okanye engcobo. Uyayibona ke ngokufika sekudala ukhuthuziwe kanti ebekunazo ibhanki uba ungene ngaphakathi apha ngeba sisefe sibethelwe nje ke ngoku nentshontshwanyana nje le mall. Qha abantu abatsha basebenzisa ithubeli ukuba ukuvulelwa amathuba womsebenzi, kanti kulilwe nangeminyaka yobudala efunekako lokhu nakuvuleka amathuba womsebenzi. Kukho abantu bangu-35 to 59 abapeyi ndawo abo bantu. Ngabantu ekufuneka befunelwe nabo bebaliwe nabo imisebenzi. Njengoba bengavumelekanga uba baqeshwe ngoba bona badala, ababawutyaphi nabona bana 18 to 35 ndimilapha. Urhulumende uzibophelele ukuyiqalelela imiraro eveziwe kulimi. Ngingunontokozo Sikhosana wendaba ze-SABC e-Auckland Park eJohannesburg. Ipholisa laphambilini lisisazi sesayensi yeteknoloji yedigital u-Elphas Mushwana utshele yePitori ecaleni lokubulawa kukaSomapala weBafana Bafana uSenzo Meyiwa ukuthi akhange ahlola bona imininingwano yasulwa na efonini kaKelly Khumalo. UMeyiwa wadunyuzwa wabulawa ngo-2014 ekhaya lentombakhe eVosloorus. Umushwana utshela ikhotho bona ngelanga elilandela umhla ka-26 kuSewula ngo-2014 nakuza kubulawa uSomapala weBafana Bafana uMeyiwa wafumana amaselfoni asithandathu abantu ekhabe bangikhaya ngaphambi kwesehlakalo lapho ekuthiwa batsho kwangena khona inlelesi zafuna amaselfoni nemali. Ipholisa laphambilini lithi lalayelwa nguColonel Andrea Nithling bona lithathe ilwazi elisemaselfonini nakuma-SIM card ekuyinto ayenza khona mhlokho bewadlulisela ilwazi ezandleni ezifaneleko ngaphambi kokuthi aragele phambili ngokhunye. Would you know what the contents of the download was, so you just merely downloaded the information? I don't know the contents thereof. I only downloaded the information. Ukuthi kwakuyini ke elapho imininingwane noma ke kwakuthini angikwazi mina ke ngakwenza ukuthi nje angidownload kuphela ke imininingwane noma information leyo. Phambilini uColonel Lamberta Stein osazi ngamaselfoni begodwa olipholisa eliphenyako owafumana ilwazi elimunyethwe emaselfoni ekuhambeni kwesikhathi kuBongani Gininda utshela ikhotho bona icozululo lakhe litshengisa ukuthi ilwazi eliseselfonini kaKelly Khumalo lasulwa esikhatshaneni esingemva kwesimbi yokuthoma ngomhla ka-27 kuSewula ekusikhathi esima-awara ambalwa ngemva kokudunyuzwa kubulawa uMeyiwa. Ikomiti yePhalamende ephenya ukulungelwa sikhundla komvikeli womphakathi ojanyisiweko Advocate Busisiwe Mkhwebane iphakamise bona uMkhwebane asuse esikhundleni kanti ifumene bona kunobufakazi obuphathekako obusekela amacala okungaziphathi kuhle kukaMkhwebane. Ikomiti yePhalamende ephenyako le ihlole boke ubufakazi obuphetheko ebuthola ukuthoma umnyaka opheleleko yafika esiqundwini sokuphakamisa bona uMkhwebane asuswe esikhundleni sokuba mvikeli womphakathi. Inhlangano ezine i-DA, ACDP, ANC ne-Freedom Front Plus zivumelane nesiphakamiswesi kodwa nenhlangano embili i-EFF ne-Al Jamaa zisirahile isiphakamiswesi begodu i-EFF ithusele ngokuthatha amagadango ezomthetho. I-DA yona ithi ifuna igqwetha likaMkhwebane u-Advocate Limpofu athathelwe amagadango ezomthetho ngensolo zokuthi wathusela usihlalo wekomiti yePhalamende le uQubudile Gyantshi ngoKhukhulamungu womnyaka opheleleko. UMkhwebane uzokufumana ithuba lokuphendula umbiko wokuthoma lo kuza kuthi ngemva kwalokho ikomiti ilungise ukutlola umbiko wokugcina lapha izokwenza imiphakamiso eziyePhalamende. Abantu abafake imbawo zokubuyiselwa inarha eButokwa ngaphandle kwePolokwane eLimpopo basola umnyango wezokuthuthukiswa kwendawo zemakhaya ngokunikela amaplasi wabo abantu abangakafaneli. Impopoti Communal Property Association yafaka isibawo ngo-1996 njengengxenye kahulumende ekambiso yokubuyisa inarha. Ihlangano le ithi batsho amaplasi wayo angaphezu kwama-20 anikelwe ihlangano yeMachabaphala Communal Property ngongemthetho. Eminyakeni emithathu edlulileko ikhotho ephakemeko yePolokwane yakhupha isahlulelo sokuthi wonke amaplasi la abuyiselwe kubanikazi. uJohn Manthato oneminyaka ema-60 ubudala unesifiso sinye kwaphela sokuthi agada ngenarheni yabo isemkhulu. Umndeni wakhe wathathelwa inarha le ngesikhathi sebandlululo. UManthata nemndeni engaphezu kwama-20 banesikhathi bakalikanela ukubuyiselwa inarha solo bafaka isibawo ngo-1996. Isibawo eso saphasiswa ngo-2014 kodwana abafaki besibawo aba behlangano iMpopoti basele bararekile lokhu umnyango nawunikela ihlangano yeMachabaphala CPA inarha. When we approach the government, they keep telling us that they don't have money. We have been engaging with various individuals at the department who have been sending us from pillar to post without actually helping. Abafaki bembawo aba bazwakalisa ukuthwenyeka njengoba nabanye abantu ekufuze babuyiselwe inarha sebaziyele kuboyisemkhulu. Most of the claimants have since passed before we can even see the fruits of our labor. Since 2014, we have not achieved anything. Nanyana kunjalo, imphathimandla zokubuyiselwa kwenarha ziyirahile indaba yokuthi inarha inikelwa abantu abangakafaneli. The allegation that the Regional Land Claims Commission has restored claimed land to wrong people are untrue. The claimed land has been transferred to the rightful claimants, which is Machabaphala community. Imindeni ethintekileko ihlela ukuthathela umnyango amagadango omthetho nakuba indaba le ayirarululwa. Abomma kufuneka bona babambane, baphakamisane begodu babelane ngamakghonofundwa wezamabhizinisi bona bakwazi ukuzijamela. La magama avela emnyanyeni wokugidinga ilanga labomma ebewubanjelwe eMaphodla kwaNdebele eMpumalanga. Umnyanya lo bewubanjwe ngaphasi kwesiqubulo esithi Women with Purpose. Woke umuntu obika lapha ubonakele ulungiselele kusesesikhathi umnyanya wokugidinga ilanga labomma lo. Lokho kufakazelwa mbalo pinki abomagade balapha ebabhede ngayo indawo le. Umnyanya lo bewuyingxenye yeminyanya eminingi ebeyibanjwe eSouth Africa zombelele ukuhlonipha, ukugidinga kunye nokusekelana kwabantu bengubo. Ihlangano iZaza Mahlangu Foundation ekubasingathi bomnyanya lo ithi isekele balifumane kiboma liye ebantwaneni abadobha phasi. The whole point about this ukuthi sikwazi ukuthi fundraise imali for the foundation ukuthi abantwana bakwazi ukuthi baphile. Also siphakamisa abomma. Namhlanje we've got different speakers, sikhuluma ngebusiness, sikhuluma nge-entrepreneurship, sikhuluma nge-step mothering, sikhuluma siyaphakamisana siboma. Abomma bakhambela umnyanya lo bathi iminyanya efana nale ngeyokwanda ngombana isiza ngokunikelana ngelwazi elihlukahlukeneko elifana nelamabizelo, amabhizinisi nokhunye okungathuthukisa abantwana ababantazana abasakhulako. Laba basebaphambili babonisa abasesengemva abasasukumako ukuthi into le yenziwa njani, whether it be in business, whether it be in terms of career, whether it be in terms of building communities. Ngoba siyakhuthazeka siboma, siyavuseleleka ngoba endleleni kubudisanyana, uthola abomma badlule endweni ezibudisi, basikhumbuze ukuthi nangidlulileko nawe uzokudlula. Umnyanya lo ukhanjwe ziinkhulumo ezivela emkhakheni ehlukeneko nazo ezidlegane nge Umuntu uhlangane naye angumama, umbuze. Mina bayabaletha-ke lapha kimi ngoba vele ngiyakhansela, mara ngizokulimaza nangikhansela. Abuye akhale, ngithi mina ukhalelani? Athi hayi, ubaba kwami sewuphumile wena. Ngithi so what? Wena ukhalelani? Uphume yena, ngithi. Abavumi nabo bebakhona bazokunandisa. NginguFilmon Sikhosana endabeni ze-SABC e-Auckland Park, eJohannesburg. Ekhasini lethu le-Facebook sibuze ukuthi njengombana lithoma nje iphaliswano le-MTN 8 phela veke le, usibona njani isiqhema sakho? Nakumbona kuyalandela. Isiqhema sami se-Orlando Pirate ngisibona sizokudlula ephaliswaneni le-MTN 8. I-MTN kaloku iya kudawana, akho namathandabuzo, swayiswayi lingazisukulisa nje. Icembu lami leMoroka Swallows kusasa losako utawe ubhala umlando, litawuphumelela liqhubekele phambili. Miss don't follow me, follow the best, the beautiful birds from Dubelezimbe sandizinyo. Ephaliswaneni le-MTN 8 sesilahlele iphawula, ayikho into esingayenza, singasho sithi sisakha mrhatshi. Ngiyathokoza. Ithi isiqhema sami Orlando Pirate ezimnyama ngekani, halala, siyalithatha lingelethu. Awu, mina ngijabule kakhulu, ngijabule kakhulu ngelami iqembu eyiMamelodi Sundowns. Ngiyasho ngithi noma kanjani kusasa Basopa Moroka Swallows. Ngaphandle kokudliwa yi-Sundowns ngolwesithathu, leli isikhathi esihle somqeqeshi wethu omusha uMolefi Ntseki nethimba lakhe ne-Kaizer Chiefs ukuthi besibonise ukuthi basiphatheleni le season. Awezami i-Chiefs ngibona nje izowina kalula kalula ku-Cape Town City. Sesibheke olandelayo ukuthi ubani. I-Cape Town City nje hhayi, ayisabalwa.